Yes, mae'n ddiwmawth, a da ni ar yr ail cyfnod efo Andy. Mae'n wedi bod yn bleser llwyr. Mae pethau wedi cael ei roi ar ben i lawr, i gael ei shifftio, di gael ei llithio, a pethau'n wahanol iawn. Ydy, gwahanol wedi tyfu eto. Dych chi wedi bod yn brysur yn creu tirlun. Da ni wedi bod yn creu Saer. Da ni wedi bod yn ail-feddwl dipyn o syniadau a creu syniadau newydd. A hefyd. Pwy di hwnna? Ein cyfansod o'n? Ein cyfansod o'n. Ie. Wedi bod yn lyflu chwarae yn y stafell heddiw yma, Osian wrth i'n chwarae ei gerddoriaeth bryd pryd. Da ni wedi cael lot o hyfforddiadau byw iawn yn gerddorol. Do, a mae'n neud andros wahaniaeth cael cerddoriaeth. Mae'n gwneud gwahaniaeth mawr yn gwaith. Dydy Andy. Andy. Yes. Have you enjoyed it, Andy? Yeah, no, it's been good. It's been good fun. I don't know what you said. But yeah, it's been good fun before that. Called you on something.